quieren? Buenas. Disculpe. Vienen a ver la casa, correcto. Pasen adelante. Pasen adelante. Vamos a ver la casa. ¿Podría dejarnos el piano? Nuestra hija es músico. No hay problemas, todo suyo. Ah, perfecto. Cerrado el trato. Ahora díganos, ¿por qué una casa así está tan barata? El joven del cuadro fue un compositor del siglo XIX que vivía en esta casa y desapareció en misteriosas circunstancias. Dicen que el fantasma aparece. Bueno, yo me imagino que esos serán mitos urbanos, ¿no? No sigas más, que te vas a arrepentir. Deja atrás lo que vayas a decir. Y no quiero pelear más, la razón no importa ya. Y así me doy cuenta. Mamá, papá, el dueño de la casa tenía razón. Ayer se me apareció el fantasma del cuadro. Es por eso el grito de anoche. No me digas que tú ahora crees en apariciones. Ustedes nunca me creen nada. Solo quiero que